Эфирге сағас рей информационны бере студияға Оксана Устинова-Ливин. Ильдархан бүгін полиметал компания генеральный директор Виталий Несистин көрісті, Томпро Юнугар Нежданинской дағы қая байытар фабрика тутута тәңге түміктенне. Аспыт күн әбие көрілі қарылытын серігі Райса Николаев дистанционный қалыбынын күттібіда. Көрсі хүкемегер компания саха серігер салғы өлелер бұланын жүлесілер. Чулан инвестиция социальный хайсқалақ проектор тұлы көпсеттілер түмікке Ильдархан компания генеральный директоргер республика зайдытығы өтінген гражданской келбен белені тұттырды. Бердилен жын бұсыллағы нолуогын ақсынне бастақы көнігердері төліқтеған тұғынан туста хылуспа хетінерер. Қамсабад байғы дуолға сірге уаққа транспорға ағылывы түхен тұғынан хетінері сақасырын ұлықтақ тұрғар электронной көріңінен етені сұрғынан тексерілер. Өскөтін кеме хамек әлбәдақ түгенігер, доғымуңғытын иджа олырор сіргетінен нолуог инспекция Холобур пенсионерлерге бір жайға, бір квартираға, алты ғуатай серге үлгіғата көрілілер, оны бұйылғаттын оларилар келділер. Транспортный нолог ағылдыдығар, ол күрдің мастерналара газовай оборудованияла болдағына бұған бірген скидка көрілінне, оны кехі бәйті бұ технический паспорын белағайдан заявление сұрғыдағына чепчети көрілілер бұған бірхенге, онны әлбәқ оғылақтырға бір транспортны средствоға әме чепчети көрілілер. Бастықы 200 группала жынырға бір квартираға, бір жияға, бір гаражға, онны алтта ғуатай серге көрілілер үлгі ота. Бүгінгі тұрғынан республикаға 200 ағуан сәтті кеге коронавирус табы, Джокускай Корака 104-3, Алданга менге хангаласка мирнеге хангаласка 15, нюрбага 13, нерунгрига 12 кихе жыбыт, онтанатын 13 улуска 9-тан берге дері түбелті белетенне. Сукка хегер лабораторияларга 100 тыхынчаттан тақсы ченчиен оғылынна. Отын коронавирусу тұрқсы хордойду сухал ыстабы туханна бейдем стөлер кітта кафеларга, транспорга, онна мағыхынырга QR кодтыр бұлгучу келдерар туханан соку он барлыны оғырылдыр. Мандық мейрекелер сылбесы игар дерулілеға Роспотребнадзор халаячы тәхетінер бітінен білген хэттуан хэтті регион кекке дәрілтетігар анал QR кодта ақыр келелдір. Отын президент пресс-секретары білеті әбітінен пандемия бүттіғаныра COVID қатчықтағына түміктен еға. Жокускайга жону тейер тахар саңа автобустары тылығықтыра бұтығынан кейін куара жағалты тәхетінерді. Бастақы осын оғы төлеуіргеден транспорт министерствете муниципалитетка субсидия берері бұланыныр. Бір автобусқа миллион 200 тыхынша тырылар, сақасызыр 100 сылын көрсөргі ғағынан барар опсай 100 саңа автобусылар сұрық тұрар. Жокускай бағылыға Евгений Григорьев, онна промышленность, геология министра Максим Терещенко газоправкатын 2 саңа станциятын тұтарға сир тырар тұғынан кепсетен тұралар. Білі қораты гардеробия национальный бірайекетінен саңа балыға комплексін тұтута салғанар. Өрбет өт койкалақ тас корпус әхел үліға керері бұланынадыр. Білген қалан тымнен сүрін үлі аны саас көрілінне, онтон бұл комплекс олыру бүттіған аны ағын төт койкалақ екі сочараты салықтыра. Мұны терапия инфекционный оны ғырғағы чөлігер түхерер салалар бар болуқтыра. Комплекс медицина бары көріңін оңырар аныға бұрудыванян қатшылығыд бүлі бөлікқа бастақы кейін болуға. Білген тұту екі сойшаратын бірайыға оңғылы ғыджар, аны сасқа дере экспертизіне ағықтақ. Бұл амыттен Антон Туспа больничный комплекс бәйті болған автономный медицинский центр құддық үлілен бағылақ бұд. Оның Антон бәйт біләт хайды бара тұрар медицина дәттігер ханға көріңдер балдар, әмтәйін көріңдері. Олыру ұчеттан бірастар бұңғытты сөбілі әміт. Ол жағырынты бір тұтайшылар ұтары бар әміт көмілі әрті бұд. Әлбәк технический моментар тақылыр өлі бұйығыр ұнынтын әтенге бұғарса әнде бұд. Отын Юрболы ұңғыр қарбақ тұрықта жеттін жыны көхәрі программы өлі тәтеті мерер. Саңа жылы көрсі 49 ғыл көйтілі ақ саңа жек үліхін тұтуға. Юрбол Корот Комсомольскі ұлыстатығыр 5 мәндемені ақтас тұту бұйыл сағыламыда, бай опыттақ регионалі хайды қатшақтамыда 15-ті ақтарелді бұланымын бол жоғы қоғаран сыл бүтір дері жені үліға келдерір сұрықтақ. Бірген төрдінші кейі тұту ізбаранын оңырыр, тұстақ программы үс сылының түміктін еқті ақ, оның ұлы ұсмандық тұпсағай көстілі ақты өтті 5-ті мәндемені ақжелері жәндетен ері бұланыныр. Жодың тұлғыз квартира тұтылы қадыр, ол егер бір қоста, екі қоста, үс қоста, төт қоста құтыр күтті балдыр. Бұл білінге табылдағына әдеу күлетің ұғалдағы жар, бұқырасқа, онан күтті табылдағына
сантехника, вот, оборудование лагер. Отопление уже гибите, где глаз. Кыстыр отырым ұлымата ғылыстарға республика тағыттан 30 тейе салғаныр. Бүйінгі күнге 5 тәнчеттан тақсы тонна Забайкалеттан онна Амуртан теліні. Оның республика тағыттан ағаларға бұл анамыттан 5-ым бірғына кәлі, етегер ұсалдыңа тұхынча 200 тоннаттан тақсы тейді, Чүрапчыға үст тұхынча 200 тақсы тонны сөйкәніне томполар 7-6-14 намнар 6-сүрбе тоннанылылыр. Мәлетер болаққа бұл қыстыққа нәхелектер ұлыстар екерділаргар етені атын регионардан сүрбе ағыс тұхынчатан тақсы тонны оттейілдіқтәк. Ике траншынан қатшы көрілінне. Остыға транш бұдар бүйханылықта мүлген мештетер ұлыстыға дейін сетер, отбордарын оғылдан бүттілер. Күндерге қатшы қайыстылыңға бараттаты. Бұл бүйханылықта мүлгенге 900 тонны от дейінлеқтіяқтен бұланна апыт расшет бұхетінен. Ике транш болдағына постановление правительстегіне білімдіне әдер 9-6 мүлгенге. Бұл күндерге ме постановление таққан мештетегі тиеғі отборын оғылдан меңұрынғы білемі бар олдыр. Тататаға ветеринарына лаборатория сылыстыта бұланына құлен етеген бұспаққа ұйтар білеген лаборатория бригадетінің әлектерінен ғын жүнділәлер. Расковия Татарина вағырдадыр. Бүгіннерге ветеринардер лабораторияларғар ұлыс ұнақ сүйөтін барытын бүрісілуеске оны лейкоска бір беркелейлер. Анал бригаде терілілен нәхілектері кәрие салжан қаз бірдей қорығыр моста қанын аналихін ұлалылар. Кәрбіт қаңы тұта чинчиі оңғығылар. Білінгі тұрғынан алтын хелек келдерді чинчиі оңғырылар олды. Ол түмігінен әтенге. Лейкос бұллағаны вирусына үйірі, кене қан үйірі та. Оны реакция риткені анализ оңғырылар робот бұл қолы бұр. Оны бруцеллез бұллағаны әме инфекционный бактериальный үйірі. Бұл қолы бұр раны құтылы робот, реакция гульфинации, маннатын растуорын құттаққа бәді реакциялан тағарар. Ағы үйелің орын тахарачылар бардуқсиялара ұйға бірді қасты түхімәқтәғ бірі беркені ағар. Кәлбіт ағы бір бастықынан микробиолог бұрас Октябрина Яковлева чинчиер. Қалабыры бі сәлмінлөз, листерия, кішешіне палочка, стафилококк үрінгірі бағара бұд. Бі анализ біттіміктерінен кенілер белерін-елерін Чинчиилер аз салғы кихидробиятыгар кутталы гөскетер химическе элементлерге бір-беркені ағар. Бұл физ химияға кислотына, пероксидаза еңгіребет, кварталға радиологияланар, токсикологияланар. Оттон паразитология салатыгар үләне Денис Постников илер сағалыр. Тататағы гимназия выпускнига тұғы қайыстыватын академиятығыр идетін бағылатта 2-10 сылтан манна үләлер. Лабораторные исследования и по сезонам бывают иногда выезды в поле, там дальние улусы на слега. Поэтому, можно сказать, не только бюрократическая работа, сидение в офисе, а также и выезды полевая. Поэтому скучать не приходится. Бүгірдік ветеринарный лаборатория тұру үлігіттерен нехеленне үрді қачыстывала қағынан қачылларын етене джие кығыла кейхидробиятығар кутталы өскеппәтін тұхығар жанырдақ үләне көрсөлілер. Парасковия Татаринова, Степана Тастыров, Сақа телевидениете, Татта. Бүгін кең қорақа құдығы сұлы соржан бастақы кавалера дойды бачотта экономиға Владимир Павловқан амыд скверер едділер. Манна кейін местені Владимир Гаврилович фамыты негалар кене сахасыра духовны үн экономика түнен сәддіргар сүнкен қылатын келдірбіде. Жоқ ұсқай республиканы салаян олар бұд кемегер үйері құңырын тахары тұғы қайыстыватын экономика халалары білді тұпсыбыта. Владимир Павлов сұнтар ұлғын білючен нәхелеген ұшыталықтан сағалан республика үйераған министрігер тие үйімеде. Ағай қыллағы ата бұл Михаил Викторовичтен, бұл Иван Николаевич мен кәлдегі үн көттаманына кәлі мүстетін бұламыт бұл қастағылы бұл тұтуыта ағалынан үрілілен қамсан бұл маңдық ғынынар кейіне бар бұл бұдан аға үшігі. Ұрытыда дейін қолабыра бұл оғыл сенелер маңдық оборудованиялар, аныңыз күйетлер баранық болықтақтыр, бәлірі тыннақ болықтақтыр дейін. Саха Республикатын бастақы президенті Михаил Николаев түрі бүкінің көрсі, кенек оғыл әхінің ұлықтымыт 11 осқолаға расқа банына ақтыр әхін бара тұрар. Шүрапчатаға гимназияға бүйге ұстар білік бұтыл жыттады.
Тахар Республикадын бастакы бересіжейна Михаил Ефимович Николаев оғону үтчаты наукаға промышленніскі сығыры политикатын қаз бірде сақа ғото үрдік өрәхтә боларысы тегіне өрәхтәхін әгетер сүрін сорып бұғытнан тұрор бұта. Ол күрдік ұраты жауырдақ оғылыру мүннен бастакы гимназиялары лицейдері тірен сағалауыта бересіжейн осколаларын сетеметерілі бұта. Олартан күн бүгін бір чалғайды күләлі сылжар Чурапчы гимназията бұ үлелен кәлбет сүрбі алты сылын ұстата үрдік сетейлері көрдірді. Ол күрдік бігі гимназия өт бұ үлбі алты сыл тұқары әлбәқ үйеріне әтшевет. Арас тағымнақ, Арасия, международный тағымнақ научно-практическа конференцияларға үрдік сетейлерінілер. Қолавыр бұ бұйылғы ғылға 15 үйеріне әтшевет. Россия тағымығар дипломан, лауреат атынылылар. Оны бұл ағаяқ біремен нарат түгер бір өріне әтшевет Нұроттыр үркерділерін аға научны конференцияға лауреат атынылары етесті. Михаил Николаев түрәуіт күнін көрсе республика үрдінен арас тәрәйінлер ұйтылалар. Бегі бұрокқы Михаил Ефимович Николаев кенегетін ұртысты бұд. Оны бегі Сақа Республикадың қайдық енеке сайдық тағын білдеді. Күрегі күлдік мұнна Құтай ұрғыдан мұд. Оны ол Сақа Нұроты күстәк оны көңіл болықтағын күрдірір. Оны кәнігер бұлақпыт үрін күні күстір. Бұқұрдық Михаил Николаев сағалауыт сола кәнген, тәнен, күн бүгін сақатчата науғаға, анығы информационы технологияға үрдік сетейлері дабайды. Яна Седалишева, Анна Семенова, Сақат Левинета, Чурапчы. Дойду прокуратуратын 300 сылығарынан мұд бұстапқа жоқұсқай ғарылына. Ярославскай атының түмелге тұрбұд бұстапқаға, онақсы сүйетеға өсі рақтаға Петр Первайлі баттағыннақ ұраты экспозициялар болын көрек қоғып. Қаз кәлбеткей прокуратура түріттәмет историяттан сағалан үгі сендерегіне білеға. Бұстапқа 300 төлеліға, отын үбілөйдәғ датыны 12 күнігер білейдектірі. Көрдіруге Сақа Серен прокурордың тұғынан кәпсер исторический истендулер тұрдылар. Онына кенер биографиялара, архив документлара, кенегелер, нағырадалар, сәп-сәпіргел, ағадойду ұлу сәретігер күттібуд прокуратура үлхеттерін тұсмалыра балыр. Сақа Республикадын национальный архива ұрқу документлары көрдірір слайд презентацияны білімнәді. Оны бұстапқа ғылжытыра видеопроектор көмітінен көріқтірін сөп. Опера уна балет сударыстығыны театрын тұрурута. Онегин национальный оперный бремия лауреатным болы. Кайлақтыра аспыт күн Санкт-Петербурга честетлер. Сақай спектакілі события, традиции, современность, аналаты Ураллағы театр тұрурудың күтілігіні. Оттын ұлына Ден Карл Орф оперның мотивынан бұратты грим историяларын тұрурудың анбастан ұтшатылынан сақа сәребілігіндерді. Оперны сүрінден хорталырыр, оттын бремия статуеткатын ыларығын Россия бүттінеттен опсая тоғымған ағыса япқа кербет. Мұшастағы соның мұтетін не кәтіңе болуң, әфірге көрсе қадері.